Parkir dulu bos. Bos. Ke kanan dulu ya. Yo, sik, Kak. Oh, yang jual kelinci belum. Marmut? Mana marmut?
Burung dapat mainan apa? Sini. Hadiah dari apa itu? Dari Mandiri Ikan. Coba lihat mainannya. Ini dia tahu begini. Bukaan. Ayo kita buka. Nah, ini dia mobilnya. Mobilnya kayak begini. Oke. Lanjut jalan-jalan lagi. Dadah. Dadah. Ayo kita ya. Teman-teman, ayo kita saya bisa ya. Selamat Gen. Wes.